Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad, amma ba'du. Yang terhormat Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Belawa, serta dengan jajaran yang sempat hadir. Yang kami hormati Ketua dan para pengurus Masjid Al-Ittifaq yang sempat hadir, yang kami hormati para pegawai zakat se-Desa Lautan yang sempat hadir, yang kami hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh pendidikan, tokoh wanita yang sempat hadir, dan semuanya tanpa terkecuali yang insya Allah saya doakan mamuare'i nawerekki Puang Allah Ta'ala adising-disingeng, umuru malampe, natoli engkaki makkasiwiang ri lalenna agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iye essoewe kami dari Kantor Urusan Agama Kecamatan Belawa menyempatkan hadir ri lalenna iyewe masigitta untuk bersilaturahmi. Nasaba ri lalenna tassiminggue kami keluar ke masjid untuk sholat duhur sekaligus silaturahmi dengan jamaah. Alhamdulillah, iye essoewe kita berada di Masjid Al-Ittifaq. Samakku sedding mario wettu kuewe. Aga riosika? Ternyata pabbere jama'na Al-Ittifaq, siagani dua telluni masigi pailaui, karena program kami ini sudah berlangsung lebih kurang 2 tahun. Ternyata samanna iye nadiga kelapai pabbere jama'na. De' bisa kubaca sih. Mamuare ina nandungan. Aja pakai sini ke, kurang diungkap makan ini juara satu. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Saya isi kultum 10 menit ya. Salah satu tupoksi, tugas dari pelayanan di kantor urusan agama, yaitu tentang pernikahan. Iyaro narekko meloki botting, pada rifahami tu. Makkeda administrasinya dilaksanakan di kantor KUA. Sebelum melaksanakan yang namanya pernikahan, kira-kira 7 esso yarega 10 essona, leiundangi wijatta untuk diberikan yang namanya bimbingan. Leiundang itu. Makkeda loki kantor KUA essona Salasa. Kira-kira tette 9 ele'e, jokkani wijatta. Aga yobbirengngi Yobbirengngi nasaba meloi iwereng bekal untuk menghadapi yang namanya pernikahan. Ini Pak Guru. Melo pagguru carana cemme, carana majjenne, carana berkeluarga dengan baik, carana ijab kabul. Kita moto kapang, Pak, makkukue de tona nengka tamatajang ladde ke ijab kabul ya. Wih, biasa ki matajang ta 30 menit lah, de selesai ijab kabulna. Alhamdulillah, makkukue de tona tu kapang. Sangadinna ko engka de nalo makkukue. Pura rekero ijab kabul, de'na iyaro pasang bawang iyaro narekko purani menikah. Ada lagi bimbingan keluarga sakinah. Iyaro idi pura botting, de'na paja simata ijampangi itu sitongenna untuk mendapatkan yang namanya keluarga yang sakinah. Nasaba tujuanna iyaro riasengnge pernikahan, kita mau mendapatkan yang namanya keluarga yang sakinah. Melo manekki bahagia, bahasa seseorang. Degaga tau de'na melo bahagia. Masija togi botting, matengnga togi botting, kue tania magi botting, meloki bahagia. Magi mubotting malolo, meloka bahagia. Magi ko matengnga botting, meloka bahagia. Passadia maneng, nappa ka melo botting. Nasaba cappa'na meloka bahagia. Kalamanna mua. De'pa napura maneng isassa wajue, Bu. De'pa napura maneng ifalisu pannewe, Bu. Engkani ko pengadilan. Magi melo massarang? Cauna menderita. Silolona nangi melo bahagia. Makanya, de'na paja melo jadi yasengnge bimbingan. Yasengnge keluarga sakinah, iyanaritu keluarga yang tenang. Makanjai keluargana. Iyaro memang riasengnge keluarga yang sakinah, mega rupanna. Engka tingkatanna iyaro riasengnge keluarga yang sakinah. Nah, bisa kita lihat di sini, tega pemrekoro. Yang pertama, engka riaseng, yang pertama, engka riaseng keluarga sakinah satu. Magi ero keluarga sakinah satu? Engkana nanre essesso. Bettuanna, iyaro kehidupanna, kehidupan essessona, engkana nanre essessona. Genna iyaro nanre essessoe. Yang kedua, engka tona wedding napake mappake. Bettuanna iyaro pakeanna, genna dikasi care-carena. Genna dicare-carena. Melo illo pasae engka nawedding napake. Melo illo botting engka nawedding napake. Genna. Tapi engka toje tu rasana makkunrai. Mega na wajunna tuli nasamo fi de genna. Pennoni lemarinna, sawe sigaga wajib pake lo bottingnge. Padahal pennoni lemarinna. De, de, tania iyaro bicara. Nakkatta bicaranna kewe iyanaritu, iyaro pakeanna ro engka nawedding nattutukang ura. Melo ilo pasae engka nawedding nattutukang ura, melo ilo mabbali bola engka nawedding nattutukang ura, de bola nakainrengina. Ini cukup dikatakan sebagai keluarga sakinah yang pertama. Yang kedua, engka riaseng keluarga sakinah yang kedua. Yasengnge keluarga sakinah yang kedua, nafassikolani wijanna. Narekko fassikolani wijanna, sakinah dua ni puasanna. Yulle ni passikola. Apalagi makkukue appassikolangngi detona na, namawatang ladde. Kemana sikola tu sekitar ta? Meloki berbasis pesantrengnge, mondok, Idi to bela wae, alhamdulillah, mega de kampong, de to na to mabela. Jadi, narekko massikolani wijae, itu kita sudah termasuk keluarga yang sakinah dua. Yang kedua, le jagai kesehatan. Jagai kesehatan. Jadi, narekko makanjani kesehatan, tak jagai, kita sudah sakinah yang kedua. Yang ketiga, ada keharmonisan antara suami dengan istri. De tona natoli massasa, de tona natoli lawan. Itu sudah sakinah yang kedua. Yang ketiga, tingkatan sakinah yang ketiga, narekko engka seddi keluarga naperhatikanni sosialna. Naperhatikanni to peddi engkae sidappena, naperhatikanni pakkere miskingnge, naperhatikanni anak yatim piatue, bersosial di masjid, dan lain sebagainya, berarti kita sudah termasuk kelas yang ketiga. Pena matanre menurut. Jadi, ko pabbere jamaki pale, ijagaiwi kebersihanna masigitta dan lain sebagainya. Kita kerja bakti di masjid dan lain sebagainya. Engka anak yatim piatu toli ibantu, engka fakir miskin selalu kita sedekah. Nah, tamaki asenna kategori sakinah yang ketiga. Yang keempat, engka to yaseng sakinah yang keempat. Iyanaritu narekko yulleni mancaji contoh ri tau engkae ri sekitarta. Misalnya koki abbanuangngi monro, yulleni mancaji contoh. Nacontoni pali bolata, nacontoni sikampotta, nacontoni sumpulolota, itu namanya adalah sakinah yang keempat. Tingkatan paling tinggi boleh riasengnge keluarga yang sakinah. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir. Selanjutnya, aga ipegau iyaro narekko melo ipakanjaki keluarga dalam keluarga sakinah? Nomor siddi, pakanjaki tauta nennia teppe'ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Idi sininna pabbere jamaah, tama manenni, tama manenni. Narekko pabbere jamaah kita, mancaji lise masigi ki, Pak. Tau makanja tauna itu. Makanja ni teppe. Apalagi pesanna Puang Allah Ta'ala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagaiwi alemu, jagaiwi keluargamu, pole ri apinna neraka. Iyana intinna ri lalenna keluargae. Tania bawang alewe melo ipassalama, nennia melo to ipassalama wija-wijatta, keluargata. Nasaba esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala mega tomatoa massessekale. Aga massessekale tomatoa ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala? Biasa ni yengkalinga, Pak, maderri ni yengkalinga, Bu. Engka tomatoa matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala massessekale, mega amala'na, mega pakkasiwianna tempona tuwo ri lebo'na tanae. Ketika mau masuki yang namanya surgana Puang Allah Ta'ala, igettekko malaika'e nievaluasi pemeng. Magi nievaluasi? Nasaba engka benena, engka wijanna, de nengka napaggurungeng riasengnge sempajang. Kapasaki, Pak, bokongengngi wijatta sempajang. 7 taung umuru'na wijae, nasuroki Nabitta paggurungengngi riasengnge sempajang. 10 taung umuru'na wijae, weddinni ipaksang pegau riasengnge sempajang. Nasaba iyaro melo iparessa ri esso ri munrinna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, pilarna riasengnge keluarga yang sakinah, makanjai kasih sayatta nennia komunikasitta ri lalenna keluarga. Jadi, Pak, abbicara-bicara matokki sibawa keluargata, oke, betul. Aja bawang Silahkan komunikasi dengan baik. Nasaba ko makanjai komunikasitta antara suami dengan istri, insya Allah lahirlah keluarga yang sakinah. Yang ketiga, yang terakhir, untuk menciptakan keluarga yang sakinah, pada tajamai tugas. Lakkai tugasta tajamai, benewe tugasta tajamai, insya Allah makanja itu lao-laona keluarga. Iyemi narekko engka tania tugasna najama, lakkai de' najama tugasna, makkunrai de' nafegau'i tugasna, weddingngi nassabari mabelai riasengnge keluarga yang sakinah. Bapak Ibu yang sama dirahmati oleh Allah, iyanaro rampengekki, namuare cinampe'ni, mamuare namabbarakkakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih kepada semuanya tanpa terkecuali. Mamuareki addeppu-deppungetta ri lalenna iye essoewe, napaddeppu-deppungeng tokki Puang Allah Ta'ala ri esso ri monrinna ri lalenna surugana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.